Avgustnıñ 20-si, cuma aqşamı, merabañız, canlı yayında haberler, Qırımda olıp keçken soñki vaqialarnen sizlerni bizim mühbirlerimiz tanış ete, studiyada men, Susana Halilova bulunam. Bugün kün batqanınen musulmanlar içün mubarek Ramazan ayı başlay. Ramazan, İslâm taqvimi boyunca doquzıncı aydır. Tamam bu ayda Muhammed Peyğamberimizge, salâlâhu aleyhi ve selâm, Quran-ı Kerim endirilgen edi. Ramazan ayında musulmanlar oraza tutmalı ve bu ay devamında insanlar tek eyi fikir, eyi areketlerni alıp barmalılar. Yani bu ay içerisinde insanlar em cınsiy, em de ruhiy ceetinden temizleneler. Qırım musulmanlar müftisi Acı Emirali Ablayev Ramazan ayınıñ emiyeti aqqında ayta. Aziz qardaşlarım! İşte bugün bütün dünyadaki olan bütün musulmanların, hepimizin bugün Ramazana giren, adım atan günümüzdür, bugün Arfedir. Farz olundığı kibi bu Oraza Quran-ı Kerimde yazılan ayet-i kerime bunı söyley, Ya eyyühellezine âmenû kutibe aleykumü's-siyâmu kemâ kutibe alellezine min qablikum leallekum tettekûn. Bu demek ki, ey iman etenler, sizden evvel gelenlere, siziñ atalarıñıza farz qılındığı kibi, sizlere de Ramazan oraza tutmaq farzdır, ta ki qorunırsıñız, dey. İşte bugün, Allah nasip etse, teravi namazınıñ birinci künüdir, yarın Ramazanımıznıñ birinci künü. Ramazan künümiz ve ayımız hepimize mübarek olsun, yarın da gelecek Ramazan bayramımıza qavuşmaq Allah hepimize nasip eylesin. Aynı zamanda Qırımda 1362 diniy teşkilât resmiyleştirilgen, yani yarımadamızda çeşit aqıntı ve yönelişinde 50 konfessiya bar. Qırım yarımadasında 1300 diniy cemiyet, eki din merkezi, yedi diniy idaresi, altı manastır ve missiya, dört din qardaşlıq ve doquz diniy oquv yurtları çalışmaqta. Ukraina ükümeti o qadar demokrat ki, yani bir çoq memleketlerde yasaq etilgen Hizb ut-Tahrir siyasiy partiyası bizlerde resmiyleştirile. Olarnıñ azaları ise milletimizni bölmek oğrunda çalışmaqtalar. Böyle davalı vaqia Aqmeçet qasabasında 100 berdi. Aqmeçet qasabasında vatandaşlarımız yerleşip başlağan soñ cemaat evini quralar. Birinci yılları bayram künleri bu yerde namaz qılına edi. Cami qurulğan soñ bu binada çeşit merasimler qayd etilip başlandı. Gençlerimiz bu yerge kelip milliy oyunlarımıznı ögreneler. Yaqında yaş horeograf Diana Aqmeçet yıldızları ansamblini teşkil ete. Lâkin bu caminiñ imamı Server İzidinov çirkin sözlerinen bu yerden olarnı quvıp başlay. Каждый раз вот в течение месяца, когда мы приходили на занятия, нас отсюда, нас сюда, во-первых, не пускали даже. Потом вроде стали пускать, и то, когда я вызывала родителей, просила, чтобы пришли родители, родители с ними начинали разговаривать, они в течение, пока у меня шли 2 часа занятия, родители их отвлекали. Вот они с ними ругались, они тут кричали. Имам вообще показал такие вещи, что он вышел с Кораном, мы его задали ему вопрос, он нам хотел показать, что в Коране это есть, но так он нам это и не показал. И потом, держа в руках Коран, показал такие жесты, которые нормальному человеку это неприлично просто. Даже этот. И стояли 40-летние женщины взрослые, они аж рты от... Один из хизбутов мне сказал, вот, что тебе 16 лет, ты взрослый как будто мужчина уже, и что ты здесь потерял, мол, как сказать это, можно сказать, как извращение. А как вот обзывают, какие слова обзывают, какими словами вас обзывают, скажите? Я не могу сказать. Это неприличными словами. Мы когда приходили на собрание, нам говорили, вы не боитесь Аллаха, вы не верите в Аллаха. Он, когда мы приходили, он говорил, идите отсюда, малышня, вам здесь не место. Еще говорили нам, что мы, ну, не можем здесь заниматься, потому что мы ходим в обнаженном виде, скоро в лифчиках будем ходить, и что скоро вообще будем с животами здесь приходить. Olar kelgen vaqıt, er vaqıt bir qavğa çıqaralar. Biz kibi namaz qılmaz demeyler. Mana misal, Uzbekistan, Qırğızistan, Tacikistan, Turkmenistan episi biz kibi qırımtatarlar namaz qılğan. Bunda kelip olar türlü-türlü yañılıqlar, türlü-türlü meseleler çıqaralar. Eger bizim yapqan namazımıznı sizler negрамотныйсыз, sizler doğru oqumaysız, öyle şeyler. Bizler Server İzedinovğa telefon açtıq, lâkin o, cevap bermedi, atta cep telefonını söndürdi. Soñra bizler onıñ evine yol aldıq, amma İzedinovlar ailesi evleriniñ qapılarını bizlerge öyle de açmadılar. Selâm. A baban evde? Baban evde? Papa doma? Da, pozovi, пожалуйста. Позови, пожалуйста. А с кем ты разговаривал? Ну скажи, пусть откроют двери. Şunı qayd etmeli ki, Qırım musulmanları diniy idaresi sentâbr 17-de qabul etken qararnıñ ekinci maddesine binaen, Simferopol şeeri Rahmet din cemiyetiniñ imamı İzedinov Server imamlıq vazifesinden boşatılsın, kibi emiri bar. Amma buña baqmadan, o ep çalışa. Bugün ayağını köteremeyen bir pezevek, eki koridor keçmeyen bir insan kelip bunda size ders ögretmeye qaqay. Ha? Biz qarar çıqardıq. Böyle-böyle imam burada imamlıq yapamaz diye qarar, emir çıqardıq. Siziñ eliñize ketirip verdik bu emiri. Hizb ut-Tahrir partiyasına, Vahabi olana, Salafi olana, Habaş olana, qaysı bir partiyağa kiren insan bizim camilerde, cemiyetlerde imam olamaz, reis olamaz, o cemiyetiñ azası da olamaz diye qarar çıqardıq. Eliñize ketirip verdiler o qararı. Amma sizler bir türlü bir rişeniye yapmaysıñız, bir adım atmaysıñız. Olmaz, ağalar. Amma men kelsem eger, men kelsem, biliñiz ki, belkim, olardan barabar bazılarıñızı da köterip atarlar camiden. Çünki men kelsem mında başını sıpalamaya kelmeycem kimseniñ. Bunı yahşı biliñiz. Ve bu, bu dini, bu milleti kimseniñ ayaq dibine qaldırmağa yol vermeyceyik, bunı yahşı biliñiz. Men 93 yaşına keldim, bular işitmedi meni. Bugün nereden keldi bular? Bular şimdi bizim halqımıznıñ arasına isterler qavğa ettirmeye, yaşlarnı bir-birine qavğa ettirmeye. Çeçen işi olacaq mında bizde, bizde. Amma yaşlarımıza bu qadar yalvarım, neterim, söylerim, añlamaylar. Bu bizde, bizde olacaq, bu qan tökülecek mında da. İnternet menbalarda Hizb ut-Tahrir al-İslami aqqında böyle malümat berile, Hizb ut-Tahrir al-İslami siyasiy partiyası 1953 senesi İerusalimde yerli şariat qadısı Tattiuddin an-Nabhani tarafından meydanğa ketirile. Bir sıra memleketlerde bu diniy aqıntı yasaq etile. Bir de bir halqnı bölmek isteseler, eñ evelâ onı din ceetinden bölip başlaylar. Afsus ki, bu aqıntılarğa qoşulğan vatandaşlarımız bu şeylerni öyle de añlap olamaylar. Susana Halilova, Alim Veliyev, haberler. Bugün Qırım.